Ӕрыгон нал, нӕма дӕр у зӕронд, ирон инӕлар йе стъолы цур бады. Йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Ӕдзард сӕфтӕгмӕ инӕлар ныккаст, цыма дзы ивгъуыд тохмыртӕм хъуыста. Кӕсы, ӕмӕ йӕм фӕздӕгӕй васт мыр-мыргӕнаг йӕ саулохаг бӕх сыстад. Уӕд саулохагыл инӕлар ӕрбадт, йӕ дадзинты хӕстон туг ногӕй схъазыд, цыма йын уыд хӕцӕн быдыр йӕ уат, ӕмӕ фӕтӕхы йе фсӕдтӕн сӕ разӕй. Зӕй нӕ рацыди уӕлвӕзтӕй, уымӕй не змӕлынц абӕстӕ. Уый фӕхоны йӕ цӕргӕсты Иры инӕлар сау хӕстмӕ. Нымӕт дымгӕмӕ спакайы суантыл фестади базыртӕ, уый фӕтӕхынц атакӕ Иры сагсур бӕгъатыртӕ, размӕ, размӕ мӕхи мгӕрттӕ, хъусынц йе фсӕдтӕ плионӕй, ӕмӕ се лвӕст фӕринк кӕрдтӕ хурмӕ судзынц сырх пиллонӕй. Ӕваст фӕцӕф ис саулохаг, ӕваст йӕ бӕхӕй атахт балхонаг хъӕбатыр. Фӕстаг хатт бӕх йӕ барӕгмӕ фӕкаст, ныууасыди, ӕрхауд, ныррызт, ныссабыр. Бӕхман. Бӕхман, фӕдзырдта инӕлар, бӕх тагъд ӕмӕ та судзгӕ хӕцӕны фӕтӕхы. Куы фӕци хӕст, ингӕн ӕрцыди къахт, сӕфтӕг цухӕй дзы баныгӕдтой бӕхы. Ӕрыгон нал, нӕма дӕр у зӕронд, ирон инӕлар йе стъолы цур бады. Йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл.